than tlang la si le pasal tha ai niara then som thum pakhat na ai niara chuan than tlinga chen dan chu mak ati ve kher mai asilai chuan atin wanga ma se han ka ngot chu atlom thlak le ti a reng mai sia ama a tui chu a han ka per choka than tlinga chu a phu ei tlat lo mai ai niara po chuan asilai da tha in chem sen nen aron chuak ve ta chek mai le lusei pasal tha ai niara le poi pasal tha than tlinga te chu in ma chonin an ding rana than tlinga chuan lusei pa mi phir i thiamin i ral hrat le mai malbaya i lak tlak don nge lak tlak don lo i lo fiang miang ti in ai niara hong zona chuan a chem hriam zet a phong po a hum num hlap to ngei mai chu aron vei ngal zoka ai niara chu ram lutukin a eu zoka than tlinga chem chuan a fu teu ther kher mai than tlinga chemin ai niara a pel fel chia a ai niara chu a dingil le ngal vata chumi rual chuan kap thiawa chem ngei mai khan than tlinga ngong zona a vei vele ta fuwa a than tlinga chu a in sa seng man lo teu kher mai ai niara chuan a chem la letin a han sa zom le ngal zata a chuan rangin a san rang boka than tlinga chu a in veng man ta tlat lo mai a ban bula sei pir khap chen vet sang chen zeta thukin a sat fu ta thi sen a suak du em mai le ngala ai niara chuan poya i hun top a thleng do ne i nau te ne na son kir vek turin shilro ati vot raya than tlinga chuan lusei pa eng wangin nge ka kir tir kherang kan in fiam tan don chawalom kha o keima pasal tha than tlinga kaninga ye in ai niara chu a chuk sa ngala ai niara chuan tong khat vel lekin ain her zawa than tlinga chem laka a him le ta ai niara in hel rol chuan than tling oma anam soka than tlinga chu tuya chuan atlu zang thal tabu mai ai niara chuan a chip sama thamin tuya tang chuan a phi thole nga lopa than tlinga mo ini inaute ikir tir lo ani chuan i thinge nge yang ti in a chem phong lam chuan atnara a han sungal soka atnar chu a thi ngal sunga than tlinga chuan ka kir tir lawang lusei ho nuai chibit vek tura lokal kan ne nang po hi i thi ve don khope ati le zeka ai niara chuan than tling maya tak chuan a chem phong lam bokin a han chule ta chora than tling chu tuya chuan a tlu per le ta chuaya poi wal rual te omna lam chu a han hoi thuaka tuya alu tir khan eng ma keng lo vek kha an nia ma se tuna chuan silai an lo hum far ta tlat mai than tlinga chu a in hai fata a ding chuak le ta hlola eng soi set lowin ai niara chu aron sat le ngal thora ai niara chuan arang lutukin a chem von na a ban ding lam chu a lo chok moka chumi zoa chuan a ngonga tak a fik le ngal moka poi wal rol te chu an thum haka ai niara chuan than tlinga lo bung chu a chip sama thamin poi wal rol te lama chuan a khai kang tawa poi wal rol te chu an thin rim kher mai an silai an chel rem sawa chuti lai chuan ai niara nung lam thing lam ram lama tang chuan silai aron puak ta ul mai le poi wal rol te chu an thal ngal topa ai niara chuan mak ati kher mai ale hoi vata lui kam lam chu athira thinglam wal ro tele pasal tha te
lal rang chuan te silai mor khuvung vung a han muta a pasal tha ai ranga lo aw vakin ai niar lo zam leksu thinglam wal rual kan lo kale kan poi cheu chu inwai ral rayang u miang ti in a awlung lunga poi wal rual thi bang mi sum nga vel zet ta chu an tlan se ta veka thinglam wal rual ta chuan lui lo kai phain poi ho silai le an chem thlaute an khom chung zunga zo khuwa kholam panin anin chhir chuak le ta zo khuwa an hlen chuan ni aban lai zol to a ai nia po a u ai thura chu phone ken na in no puarin a har awang le wang to a zo khuwa khomi pui te chu an tlan dar na sa hle ani nge yang are ruya khuwa a in then khat lakang te chu thelin lal tuala an ding thapa lal in kang khuvut vut chu rang chhuana chuan a en wang wanga lal chal hlir chu an hal khum ani ang mo kan poi che ho mai mai chu lal in meu han hal te chu a atinua nuwa ai ner chuan lalpa lalin hi chu keima halani e alo ti zoi sapa ruang an mu zong da khomin an phum ta veka lal mol sira lal khon bol in ti hria taka chuan lal rang chuan ale pasal tha te chuan ro an rel ho le ta a reife an soi ho nu chuan an lo chuak le ta dia lal rang chuan chuan khaile thinglam wal rual hoi sen tak te u zo khuwa te hi kan u nau te ni a thei top chuin khomi pui te po kan tran pui tur ani ang helai huna hian kan riak anga chhun zan zomin zo khuwa khomi pui ral tlan te kan zong khom don ani tin na tuk ni le nga kan zong mukim lo ani chuan zandang kan ria bel leang kan zon mukim ma chuan kan zong ngar don ani tin an thure la puang talo lawa thinglam walro te chu an au ruya pasal tha ai thura cher thar te chu tle malano pangdeu an nia in sual le in bei chau zirtir an lani bok wangin zo ku a turati an nia midang tlangwal somthum nen ral tlante an songanga cher thar ten aven na le khuwa a thil fel lo an lo en fel don ani zan khuwa a an zon nu in atuk ni le nga an zon le chuan zo khuwa khoral tlan te chu an mukim thei ta zan ria ai khama chuan lal muala anin ko khoma lal rang chuna chuan zo khuwa mi pui te chuan zo khuwa din thar le a lal thar nei nge an du thinglam khuwa fin ve mai an ti a mi pui te chuan ral kai thei ti tham an nei to lowa poi ral an lian zel don ani ti sharanin thinglama om vek an thlang ta a lal rang chuan chuan zan lama in buat sei sa vek tur le atuk var tiana thinglam pan turin apuang le talo lawa pasal tha ai thura cher thar somthum rol te chu an lano pan deu awangin zolbu ka an ria thapa tlangwal somthum rol te ero eng emo thila thlen thut puwa che chuak pei thei turin lalmual sira in pathuma an riak dara zanlai ar khon hun oma ai niar chuan kal chep chapi a reta a in ben kang mewin angai thlawang wanga sapui nu ninge in a reta a asilai haban le de te a thom dim thei ang berin thau thema kong khar chu dim te in anor tol riaya thlade tirani a thla pui chu aseki vuna eng lo ai a eng rui hi ani bera
chu zan eng rui him thla ang chawa in mu thaya chuan pasal tha mit fia kap chuan sapui ruang am man mo lo taka ron chho bek bek hi a muta a silaya tinin a en renga sapui po alo nai zela lekina chuan sapui po chuan aron mu ve ta aron en chho ve kala ma se a om dan pa ngai te in aron chho zom le ta a ai nira zon a thlen chuan a ding data ai nira chu aron en le dewa a kal tlang le ta a ai nira chuan mak atikher mai kei pui pa ngai ani aring tatlat lawa tuala chukin azuya lalmual sira tui khurukonga asuk tha an kal zela an pia lo fing thum vel zeta hla a korte kama a thuta vunga ai nira chuan a che dan le khosajia chu a en uluk kher mai lekina chuan lungpui phena a zuang lut ta daya ai nira po eng emo pala a in ring to kher mai a silaya tin ko va in lungpui omna lam chu apan set seta chu zan thla eng tul rui noya lungpui phena chuan mihring ruang am awak mutatlat mai lungpui phena kei pui kal ngei kha ania ma se mihring ruang am alo om le dei si thla eng fi alo ruai nuaya chuan asilaya tin ranin tu nge ini keimi ini em ati zoi sapa ruang am chu buang changa in herin aron le hoya ai hiara zo na chu chang talem lovin kap thiaw kha tu tha nge eng wanga that nge anni mi po hian ati leta ai hiara chuan chu itan enge tangkai na in azot len ve khawa chu te mi chuan pasal tha ai hia kap thiaw kha ka thian thatak ane nang chuan itin alawang ti ka ria e ma se phuba kalak thaina turin tu te sul nu nge mi sil ro ati vot raya ai nira chu a tho hala athi to ka kut nge in ka ti hlumani ati ta chu pa chu alung oi chuang hau lo mai ai niar keimi te phubalak dana chuan a chi in emo a chhung ko in emo phuba kan la thina ni tunge soi mai ro atile tatlat mai ai niar chuan iti tlat chuan le poi pasal tha than tlinga ani e thiana hringmi te hnaya ron in lar to lo la ka du hle mai abikin he zo khuwa le thinglam rama phei chuan in ket niak tak nial po mu ka du lo ane mi hrethiam em chumo ativot raya chu keimi chu angoi wanga engma soilovin nimbuk phena azuang lu zoka nimbuk phena tang chuan keipui lian zeti aron tlan chuaka ai niera po khuwa a alet le ta a atu khuwa alo war chuan zo khuwa khomi pui tele thinglam wal ru te chu thinglam panin anin sui koi dia hun le ni te an liam zela thinglam khuwa chuan pasal tha an nei tamawang le an pasal tha te ral tha tawangin khosan sanatang pem lut an zut ringa in zanga lai an lo tling tareng mai ma se zo khuwa atanga pem lut te chu ralin an run rep nu an ni boka thinglam khuwa chu in atam ang ain ral kai thei an tlem hle a in zanga omna khuwa ve meu sia chuan aral kai thei mi zani zen zon emo chau an omane maro chu lalle upa te pasal tha te ne na an thure langin ral kai thei zong te chu pasal tha ai thura hoin tu tin varchiana thawin ram hnuaya ral bai an sir tluk tluka tuk chuan ai khama mani na theu thok le in
kolani chuak chiarin ral bei an zir ani bere ate te an thak emoti mai turin ate te chu an tuan arangin anin thazo ema alien deuh te ro an chak phian loisi pasal tha ai thuran du to ka a rual fe nu chuan an duai lo tlang kher mai ni khat chu thinglam khoton tira mi khual pali lai hi lal in lampanin anin zui beka an mel en reng chuan mi pa ngai chunga leng ti hriat lia hian an sek phiar fuata an mai tlang hriam rak te chu minaran tan chuan en rei ngam mi an nitlat lo an zinga pakhat chu lian zet mai hi ani a om po sum sari lai ani mai ome an zinga pate berpo lusei te zinga chuan pawan tlang chunglam hret ani ome ti tur hi ani no pangle nu nau te chuan chidu kian an en zui hloma buaina engemo a thleng ngei dona ngain nu then khat te chuan an fa te tual chai lai te ko ho in an vin tuara chutia mi sang wal rual thuam fam kim ne na thing lamat la lut ta chu nu naute an phok lek lo thei lowa lalin nan thlen main lalbeng a thleng mai renga lal rang chuna po na lo chuakin mi khual te chu a thlir uluk ker mai an lo nai zela an zinga pakhat chuan lalpa lo kan love khual tha kan ni tin anui saka lal rang chuna chuan chuti ani chuan eng ti tura lo kal nge in ni tak le ati khawa chu pa vek chuan hriang tling lal do thonga pasal tha pa khu pakani lusei lal then khat te chuan in thurualin poiral norlet zai an rela nang ni thinglam te hi kan ma ruai turin kan du cheu lusei lal paliten an pasal tha te tirin kan ron kalwang ani atita rang chuan chuan ani mo ti teu in chung luma soimi ani chu lo lut ro ti in chunga anin zui lut tatiala rang chuan chuan tlang au pa tirin khon bol upa te a ko khom tira upa te an lo thlen kim chuan chung pasal tha pali te thuken chu an soi non le para a soi zo po chuan an ngoi thapa poiral norlet le chu tha ti in du viau ma se nunna engemaw zat an chan le ngei dona chuwang chau po chuan thutluk na siam har an titlang hle ani lal rang chuna chuan veibel apak lua eng po ni se kan khual tha te pon mi han thathiam ram ula tun thuta chuan thu kan keu thei ri lo ani tikhan khon bol upamin tlang ruma ina thleng ta ula na tu zinga thutluk na kanin hril le don nia atita hriang tling pasal tha pa khu pa po chuan lalpa keini lusei lal te chuan thinglam pasal tha te hawin poi ho hi norlet thei kanin ringa in tel lo chuan seramu kan thur zo kanin ring lo ane tlom han ngai ula poi ho not let vek tur chuan thutluk na han siam ram ula kan du le mai atile sara upa then khat tele mi khul te chu an chuak ta diala thinglam zol buk lian zok lalmual nei zoka chuan valupa lian thanga hoin tlangwal te chu an rile lua khual buan tur an nom boka zol buk pakhatami te po valupa sai chunga hoin an ron fuan khom veka valupa lian thanga chuan tlangwal te u zan in chu khual buan tur pali lai kan nei tlat mai khual kan nei lo na po a reita kan khual tha te pon mi han hrethiam ula in laka eng ruai ni don lo mai la khual buan chu nei nga ya ni
kan buan ve reng ang cheu khonge tlangwal te khan mun han zuwa zaw de ula buan tur kan nga boka khual buan itan mayam umiang atilung lunga an khual te chu minaran tan ne mi an ni lo ti hrema se tlangwal te chu an phur tlang kher mai valupa lian thanga chuan in buan tur te a han ko ta mi khual lama tang an zinga palian ber mai du tlang pasal tha zoliana alo ding chuaka valupa lian thanga bula a han ding chu an in len lei ker mai lian thanga chu azak je chen emolek hi ani a pa fading dun te po an ang zo mai valupa lian thanga chuan thinglam wal rual tu nge lo chuak ve don chu a han ti fiak thaka thinglam tlangwal te chu an ding suau loma valupa lian thanga bok chuan nau teu in zawai chuan in tamlu tukang thu then ro ading masaber khan buan ro se atile talung lunga tlangwal then khat chu an thule ta sapa du tlang pasal tha zolian chu thinglam wal te chuan anin buan chok ani bera khap chen lek hian alo phoi det loma tlangwal pasari lai a phoi nu chuan an ning ve ta deuh ani ange valupa lian thanga beng bula chuan ka kun na lama ka kong kham zo don buan tham deuh han ko chuak te ati suwa valupa lian thanga chu a then suka khaile naute u idu tok ri phot teang u thinglam walte min phoi zoi ani bera kan buan chak te kha in ron chuak don lo ani chuan khual buan ka ti to pei done ati fiak thaka chu ta le pasal tha ai thura rual te zinga rol thar dol kai zet mai ano pan ang aya lian le tharuinga zet mai hi aron ding chuaka an puan ventlanga in chelin an in ring dun to kher mai valupa lian thangan khaile ati rualin in buan ate pani po chu an chengal thata an tangkhong dun kher mai thinglam rol thar dol kai zet than rong chu mi terin ai akang harin atang thei dai mai than rong chuan phoi nge tumin chan akho sowa zolian ala chuan rol thar laka tlom chu atum lo na samai boka in phoi tum chuan an in el chan mun an siam rem an vir le zo thina kina chuan a phan chang le ton riat nga zolian chuan khap chen vel hian a phoi ta a zolbuka tlangwal ho chu an ho dura a tho ni nan valupa lian thanga chuan in nei tir in an khaile le ta thaka thinglam rol thar than ronga chuan kan tum to lo kher mai thei to chuwa tak mewin zolian chu phoi tumin atang fata zolian pon thei to chuin atang ve fata nekina chuan apumru a lian zok zolian chuan a phoi le ta zo mai thinglam wal rol te chuan an khorol thar than ronga chu akang zok ni ma se chak an ti in an chuang kher maya an ho dura zolian po chuan nawa i chak kher mai ka ti ilano pante reng nen khati khop khan tharui inga ani a ilo pui tlin tak khuna phei chuan i tor hlel om don hle mai ati hiala valupa lian thanga chuan khaile tu nge lo chuak le don du tlang pasal tha zolian hi buan nga min la omem ati le talung lunga tlangwal te chu an ngoi thapa nakina chuan tlangwal ho karatang khonge eng ang ruai don lo maila kalau buan ve reng ange ti ri hi an hreta a tlangwal ho zinga tangin pasal tha ai niara alo chuak ve ta a soi chuak ngam si lowa an nga hlel em
ai niara alo ding chuak ta chu an lom kher mai then khatin kutan lo beng tluara then khat chang an lo tum then khat an lo ho bok chumi san zet chu thinglam zol bu ka tlangwal te chu an lim tlangin an phur tlang kher mai ai niara le zolian chu puan ven tlanga in chelin an in ring rana ai niara chu du tlang pasal tha zolian ai eng kima ate zok vek emoti tur hi ani a ma se a om cha zonga ero anin tia tok viawa valupa lian thanga chuan khaile a han ti fiak le ta thaka thinglam pasal tha ai niara le du tlang pasal tha zolian te chu an changngal kher mai atu zok ma chu chei om lovin in phoi tumin an chang dun na sa hle a an thapek dana chang chuan a chaw har zok ding chang tur ni mai hian a riata a palian zok du tlang pasal tha zolian chuan midang ang boka phoi le ngei tumin a thei to chuin chan a han la tak mai zong a tha hrui kalkual ta chu a bol toka khai o keima du tlang pasal tha zolian a kaninga ye tin a han chang vaka ai niara chu a kang teu kher mai a ding de hli po ka ai niara chuan kei ve o thinglam lal rang chuana pasal tha ai niara kaninga ye tin a han chang ve ta vaka a tha hrui kalkual te chu ar tui tia hian a bol toka du tlang pasal tha zolian chu sum chen vel hian a kang ta deta thinglam wal rol te chuan a kange an lo ti cleara a tho ni na an chan le don ta zolian chuan a buan pui chu thinglam pasal tha khual kaya ming thang chakle chuan rang huai sen zet le in sual thiam em pasal tha ai niara ani ti a hreta boka a phur faran talo le mai ani la taka poi ho norlet le tur puwa an rin chan berle poi ho norlet na tura thinglam wal rol te tel ve nge se an du na chan bul ber po pasal tha ai niar wang hi ani pakhata phur lo via ve ki lo chuan in phoi tir le ero atum lo kher mai a tho ni na an chan le ta an chang dun le kher mai a zolian po akang du bik ta lek lo mai ring yal anin elle ngat nu chuan tlangwal te thom a thaboka zol buk na ya pathen khat te chuan khual buan en tumin anon dak lut sap mai renga chuta le ai niara chuan ka o ti tuarin phoi le hi a han tuma ma se zolian a palian le chak azet thei to tak meu chua lo tang ve ta chu ai niara chuan ra na chu kul thadulin atliak don tamaya ai niara chuan atha le tawata atha thla hun rei lo te chuin zolian chuan tong chen zet hian a phoi tawo mai le zol buk chunga zong te chu an ho dura tran zok po nei lem lovin an lo tang ve em ringot mai ani mei pui an se en bela mei pui em lum nen mi an tamin an chang boka thinglam zol buk chu mi pathan rim le zakharim hi anam chuma wal upa lian thanga chuan a tho thum nan ai niara le zolian te chu a han in nei tir le ta an puan ven tlanga anin sel rem ta mo tia chuan thinglam pasal tha ai niara nge ding chang don du tlang pasal tha zoliana khaile a han ti le ta tuara an chang dun le ngal kher mai zol buk chuat te chu an rap tom ton mai le tlangwal ho chuan an lo siam rem pa je lo boka an sak dun boka zol buk te chu a hing der thei hiala nakina chuan zolian chuan phoi le hi a han tuma ma se
ai nia ra chu alo ding khong ve le ta tlat mai ai nia ra chuan phoya han tum ve le a chuat ra chu a khuar le ta du ka zolianan phoya tum kan chuat a kul ve tho ma se aklia lo khopin a kul ve ho lowa zolian chu a palen em wangani a ring wata phoi atung ve a chuat a kul pup zela wang chuan amang ati ang viau maya phoi ve thei lowa in buan reng mai chu om zenei lo riawin a ria ma se tlom zo ka chan chu thi hre takhian a hre ve boxi du tlang pasal tha zolian chuan phoi han tum thina ai nia chu akang du ho silo reingia an in elle ngiat nu chuan ai nia chuan ani ni mai te ang tin om takhian kha o keima thinglam lal rang chuana pasal tha kaninga ye ti in thei to tak meu chuin a han phoi ta a zolian apo thi tha tak meu atang ni boka khap chen vel akang tia ai nia chuat ran chu a ori tuara atliak zuita ai nia chu in nuaya ta tha in zolian ero ain hamta man sama tikhan than tlang la sile pasal tha ai niara then som thum pakhat na kan lo chiar zo ve le ta